Сэ Бастэмэ сыряныс, Нэпсэумэ сыряпхъу. Туркием апэу апэу тыкъэкӏуагъ Туркием. Илъэс пчъагъэ хъугъэу моджэ тыкъэкӏони тикультурэ тилъэпкъэгъухэм ядгъэлъэгъу тшӏоигъоу бэ лъэшэу тыгуӏагъ. Арышъ, непэ ар къыддэхъугъэу тэлъытэ, тыкъыздэкӏуагъэхэри, къэтхьыгъэ ядгъэлъэгъуагъэхэри, къызэрытпэгъокӏыгъэхэр, мары къэлэ пчъагъэ къэткӏуахьыгъэшъ, тэдыджи щыӏэ къытпэгъокӏыгъэхэр, яцӏыфыгъэныгъэр, агуджэ къызэрэхъугъэхэр, ахэр ӏэгушъо зэрэтеутыгъэхэр, ахэр зэрэгушӏотыгъэхэр, ахэр зэрэгъытыгъэхэр, гущыӏэ адыгабзэкӏэ къэмыгущыӏэшъутхэми, ыджа орэд тӏэкӏу гущыӏэ цӏыкӏу тӏэкӏухэр хэтхэр ыджар къадаӏомэ, къашъо ашӏоигъоу лъэшэу аӏэгу теохэу, ыджа фэдизэ агуджэ, ашъхьаджэ зэрэкъабзэхэр, алъ къызэрэдгъэущыгъэр нафэ хъугъэу тахэплъагъ. Арышъ, Алахьым адыгэ тэдэ щыӏи, Туркием исми, тэдэ щыӏэми, тэдэ кӏуагъэми, адыгэ а зы лъэпкъ тызэрэзэщыщыр нафэ хъугъэ, джар тэ тынитӏукӏэ тэ тлъэгъугъэ. Арышъ, Алахьым ыӏомэ, джа фэдэ зэхахьэхэр тшӏыхэ зыхъукӏэ, тибзэ нахь къэдгъэгъунэн, ти къашъохэр, ти орэдыжъхэр, ти пщынэ еуакӏа, шыкӏэпщынэ тиӏэмэ-псымэхэр анахь ащымыгъупшэнэу, еплъынхэу, ядэӏунхэу. Тигуапэу джы къыхэзгъэунэфыкӏы сшӏоигъо ныбжьыкӏэ бэу щыӏагъ. Джа ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэр тлъэгъугъэ ахэмэ ашӏогъэшӏэгъонэу джар зядэӏутыгъэ. Джары тызфэлэжьэн фае, ахэр тызфэгуаӏэхэрэ. Арышъ, Тхьам ӏомэ, Тхьам ӏомэ, иджы апэрэ лъэубэкъу тыдзыгъэр аужрэ хъунэп, иджы тыкъэкӏон иджы тызэхэхьан иджыри тикультурэ идэхагъэ, тикультурэ ибаигъэ къэдгъэлъагъозэ тызэхэтэу тылъэш адыгэмэ аӏо. Арышъ, шӏу щыӏэ зэужыр къыддэхъу, мамырныгъэ ташъхьагъ итэу бэрэ бэрэ тиадыгэ лъэпкъ орэпсэу.